Get the point. Take a step forward. Bono omwancho omorigereria nyuma ya gokora chikambi naende twiranire ase eng'encho ya oborandi boria bwetu bwa kawaida naende onsi ase omosangerekano oratoke ntobe ororo ko ntokona koganyerera mosangerekano ekiagera ebuku noo tore nero. Bono ntotera ogotera namba 24 ekero twakorire gotera erinde erio ndente omogano. Yesu omoboria one mogokongotera motoria mosasoko kero nchandegete o Yesu omoboria one ninko bake aye mosani onde tari wamatuko onsi naye ore okoremia ase miaka yonsi mosunte korantube mariga gotonya o Yesu omoboria one ninko bake aye mosani onde tari wamatuko onsi ninkwegene omotoria mosanyo morai naki ayeno muya kobu abonsipi o Yesu omoboria one ninko bake aye mosani onde tari bwamatuko onsi nintere no mogoko kondense yebibe nintere no mogoko bisieri bia igoro o Yesu omoboria one ninko bake aye mosani onde tari wamatuko onsi moteri bwogotera oyo obwogotera oko iga agoteba ng'a Yesu nere omoboria oye naende iga akoba na omogoko ekero agotera ogotera oku ng'a naende monto onde tari oranyare gokonya emechando yaye naki gekogera agoteba ng'a nintere na omogoko konde ense ya ebibe naende nintere na omogoko ebisieri bia igoro. Haijalishi unazipitia changamoto za aina gani ekenene nkeri ng'a Nyasaye agwanchire na inche Nyasaye ang'anchire totera ase ebisieri bia igoro ntotera ebisieri bia nsaoka iga amang'ana ya abanto ebinto biria tokoumera nabirobio ebikong'u tibibaisa gotoita omoyo tobase kona gotera nsa tokagete ng'a twaikire igoro intoraika igoro naende ekero okorigereria ense twaikire ang'e na omoerio banto mbare bakonya goteba ng'a omanyete bono okoamba korora ng'a rende esegi yachakire mwatata ring'ana erio mobua ebetayo oria otengerete esegi igoro yachakerete esegi yachaka korwa igoro saitani nachakera esegi igo orwa gocha nsa iga esegi yagenderera igo segi terachakera nsa egento nkeri ng'a na obobani bogoikerana. Bibilia egoteba ng'a oyogosoma amanye. Bono nkorenta nde omogano korwa ase egetabu kia Mariko 5 ninsome Mariko 5 ekebungo ekemo mpaka ebibungo kianda erinde eri naye gotegererete onakwe bori ng'a inee inche bono kobwatekana na omogano oyo ng'ainde
Omogano oyo ntaete gosoma oise koyotaka naende nabo okoyosoma korwa ase egetabu kia Mathayo isa na isato, ebunga 23 mpaka 34, gose naende otake koyosoma ase ande nabo okoyosoma Luka isa na isato, ebibunga 25 kemo mpaka 39. Kobono inche ntagete nyesome korwa ase egetabu kia Mariko isano, ekebunga ekemo mpaka kianda. Ring'ana rimwamu igo rigoteba okogwenigwa kwa omogeresani obwatire na ebirecha. Kogwenigwa kwa omogeresani oyo obwatire na ebirecha. Verse 1, bagaika ngumbu ya enyancha goika ense ya abageresani. Yesu agachia goika korwa obwato, agwo akaumerana na omonto okorwa ase chimbera obwatire na ekerecha kia eubi. Omenyo bwaya nigo bwarenge aria ase chimbera. Monto onde tarenge orenge konyara komosiba nonya na ase ebinyuri. Ekiagera niga arenge konya osibirwe ara aange na echingatare na ebinyuri abutore ebinyuri biria na kobuna chingatare chiria. Nonde tarenge orenge na echinguru chiokomobua. Na botambe botuko na mobaso na arenga ase chimbera na ebitunwa. Okona korera na gwekebakeba na amagena. Agachia korora Yesu korware, akaminyoka chimbero, akamosasima. Agaka eriogi okobora, nakinde naye Yesu omwana o Nyasaye ore igoro mono. Nagotianirie ase Nyasaye ng'a tonchanda. Ekiagera Yesu konya ogetebirie aye ekerecha kia eubi karwa ase omonto oyo. Yesu akamoboria, erieta riao naki okorokwa? Akairaneria erieta riane na erichoni ekiagera nabange tore. Ekero okorigereria omogano oyo, obomenyo bwa omonto oyo nigo bwarenge ase chimbera. Ase chimbera monto onde tarenge orenge konyara komosiba nonya na ase ebinyuri. Na omonto orenge omotindi, na omonto orenge omokong'u, igo obomenyo bwaye bwarenge ase chimbera. Ekiagera abwatire na ebirecha. Naende ekero okogendera gosoma okorora ng'a konyora orasibirwe na ebinyuri ebi na echingatare echi ara aange, korende abutore chingatare echi. Naende iga are gochibuna rahisi igo. Naende onde tarenge na nguru chiokomobua, abwate chinguru chinyinge. Naende botambe, obotuko na omobaso, nare koba ase chimbera na ase ebitunwa. Iga arengo ase okona korera na gwekebakeba na amagena. Bono rituko erimo, agachia korora Yesu korware, akaminyoka chimbero, akamosasima. Erinde erio, agaka eriogi okobora, nakinde naye Yesu omwana o Nyasaye. Bono iga agoteba ng'a nagotianirie ase Nyasaye ng'a tonchanda, ekiagera konyora Yesu konya otebirie ekerecha keria, aye ekerecha kia eubi karwa ase omonto oyo. Bono Yesu kagetebirie, naki gekogera kegokwana, ekerecha eke bono kegokwana korwa ase omonto oyo ng'a nagochikire tonchanda. Bono Yesu gakomoboria ng'a erieta riao naki okorokwa? Oiranerie ng'a erieta riane na erichon, ekiagera nabange tore. Yaani ebirecha ebi obiarenge ebinge. Bono narentire amang'ana aya ase obogima bwane na ase obogima bwago. Monto oyo amenyete ase chimbera, aye ase obogima bwago ng'ai omenyete? Ase mbera ki omenyete? Na ase chimbera chia abanto bakure, na ase chimbera chia ebitina, na ase chimbera chia endamwamu, na ase chimbera chia ribero. Aende ebirecha mbirenga bikobwatete. Egekogera oyo iga abwatire na ebirecha bia eubi. Ebirecha which means ng'a nawe obwate ebirecha biao na inche nimbwate ebirecha biane. Inee, ebirecha mbirenga bikobwatete, ebi bigerete ore ase embera eywo gose ore ase chimbera echio, kiagera Bibilia yateba ng'a ere iga akamenyire ase chimbera. Nonya naye nobwate chimbera chinyinge ase obogima bwago, obwatekana buna omenyete. Nabo erabe kobwate chimbera chinyinge, ase eng'encho obwate ebirecha bia oboibi, obwate ebirecha bia obourereria. Inee, chimbera chiao ng'ai? Chimbera chiao irenga, naende enchirichi. Bono Bibilia egoteba ng'aki, nabo erabe omonto obwate ekerecha kia obotomani, obwate ekerecha kia eubi, obwate ekerecha kia obonyaka, obwate ekerecha kia ogosasima emegwekano, oborogi mboro, obobisa mboro, eriomana ndiro, ribero ndiro, ndamwamu nero, obong'iti mboro, kwerusanania nkoro, ogweatanana, emoko, oboiti, ogotinda, chigosori chimbe. Yaani ayio onsi na ebirecha bia echiubi bitobwatete. Ng'a ng'onye omonto tari omorogi na omoibi are.
ng'ang'onye omonto tari gosasima emegwekano, omonto oyo nabwate obobisa na abanto bande. Maete nacha konyora ng'a abanto bange ntoramanya ng'a emegwekano na egento keria oete ribaga, gekaira chingaki chinyinge gose obegete ebirengereri biago ase kere bwegenete ribaga ria Nyasaye. Igo omogwekano buna bono abaisraeli ekero bakong'anya korwa Misiri, mbaika mount Horeb barosia akamori, rende bana gogasasima, akwo na akanyasaye. Na omonto bono omoisraeli, omonto obwate enderi, akwo na akanyasaye, omonto obwate enyang'au, akwo na akanyasaye. Egento keria obegete ogosemeri kwago ase kere ng'a bokong'umba oyo boranyore, onye egento eke kero, eywo nere enyasaye ogosasima, oywo noro omogwekano ogosasima. Abanto bande mbare babwate chinyasaye chie chibesa, okogoteba ng'a inche gaki ekero chiatigeire chilifu ibere omouko, igo nkorora ng'a bono igonde enchara ya echibesa, yaani abegete ebirengereri biaye ase chibesa. Bande mbabegete ebirengereri biabo ase abana babo, ng'a keria omwana oria akwane ekiagera amwanchete naende akwenyara, keria agoteba naki agokora. Bono akanyasaye nkari kairete ribaga ria Nyasaye ore moyo, oria ogotongete. Bono ebirecha mbirenga obwate, ekiagera nabo oranyore kobwata ekerecha kia emoko, kobwata ekerecha kia oboiti, nobwate ekerecha kia ogotinda, nasoma riria egetabu gia Jeremiah 13 verse 13 kiare goteba ng'a omonene natindie ense. Tari mang'ana tori konywa, lakini notindete. Notindete ebirengererio, notindete nonya na echimbwa chiago, yaani ore enusu ekanisa na enusu ense, bono obo otindete. Sababu dunia inawayawaya. Bono naki nakoboreria ng'aki aye imbera ki omenyete gose mbirecha ki bikobwatete. Banto bande babwate ebirecha bia oboiti, nabagoita omonto omoyo ase egento keria atagete gochi gokora. Abanto bande oite omonto yaani ase okomogecha. Maete nacha nkanyora ng'a abanto bange ntomaeti ng'a oboiti nabo boetaneti emioro, nabo boetaneti amasasi, nabo boetaneti okong'enta omonto, nabo boetaneti oborogi. Bibilia egoteba ng'a onde bwensi ogechete omonto, oywo na omoiti. 1 John chapter 3 verse 15 egoteba ng'a oywo na omoiti, naende Yohana eywo yateba ng'a omonto aise goteba ng'a namwancheti Nyasaye na ilhali anamuchukia jirani yake, oywo na omong'ainereria. Egekogera tagwancha Nyasaye oyo atanya korora, bwangete oyo aroche, oyo amanyete, oywo bamenyete nere rituko ase erinde. Bono nabo erabe omonto ore nonya na ase endamwamu, endamwamu nere egochi gosiria ense. Omonto atagete ng'a gatwarire, omonto onde naende tatwara, atwara ere bweka, anyagoteba inche omanyete nakora gento gete, narwa estep eywo, bono naende nachire step gete, naende nakorire gento gete, yaani atagete anakoeresa abanto buna atirire engasi, naende nare gokoinyora iga. Onye Nyasaye ogokonyire gwatirire engasi, abanto bande bare ense, kogotira gochia engasi okonyora abande bakonya goika korwa engasi eywo igoro ya obotenenku, bakwani. Ekiagera kogoika igoro naende nkoirana ore gocha nse. Naende nacha gosoma egetabu kia Ayubu egoteba ng'a nochia otware obonda, osomore rigoro ase amare, aywo na amang'ana bosa onye Yeso tari ime yago. If you want to confirm 20 verse 5 to 7 Ayubu. Bono gokonyora ng'a Nyasaye ogokonyire ekegwango, tagochaya abamino. Nkoraigwa onde nyamache girini egotera ng'a tagochaya abamino, onye Nyasaye ogosesenirie ng'a nonya omonto ore omotaka omoere, nabo ekonyareka nagotang'anere igoro. Ng'a ensagara ni kiumbe kidogo, lakini kebwate uweso bwa okomenya enyomba ya omoruoti. Ng'a ensagara nabo okonyora emenyete state house, lakini omonto ore buya otenenkete atanye goika state house eywo akonyorora korwa usiku. Igo nabo orachaye omonto, lakini Nyasaye nabwate emiroberi aa kera omonto. Bono ribero ndiatoire iga iga, ribero nari rigochi gokora ense, ekiagera omonto tatageti omonto onde atware, omonto tatageti oyo onde agenderere, naende tatageti korora omonto onde ore moyo. Ekiagera omanyete ribero riaria rigodiri na ogoita. Ase ogosoma ebibungo, abanto abange babwate ribero, iga are gotwara ribero okora korigia omonto amoite. Yaani naende Nyasaye oigerere abanto aba iga bakororerwa ribero. Igo nabo nare goteba ng'a ng'onye omonto okororeire ribero, aye moereri Nyasaye. Egekogera Nyasaye nabwate enchera agodiri na omonto obwate ribero, ribero riria riamoiranera. Oise korigereria Raheli narorera Leo mwabo ribero ng'a ere onyorire abana. Oise korigereria bamura bamwabo Joseph mbamororera ribero ng'a otebire ng'a ngocha koba are omogambi igoro ase bare. Oise korigereria Daudi
Daudi Saulo namororera ribero ng'ekiagera abang'ina batebire ng'omomura oyo nere oitachiri buna 100. Yaani ng'a ribero riacha bono otakamoite ng'egere ekero Saulo ararwa obogambi Daudi tabase koira obogambi na Jonathan oyo yaira obogambi. Igo ribero riria rigodire nogoita pi. Naende nabo ekonyarekana omonto ore ase ekanisa naende obwate ribero. Abanto baria babwate ribero onyore ore omorai tatageti aigwe ng'a naende omonto onde nare igoro yaye iga atagete abe igoro mpaka riria atabwati gento arakoro nabo atagete abe igoro. Nabo okonyora omonto are emanager atamaeti gento agokora abwo ase obomanager ogochi korora onde rende Nyasaye aire chisemi ng'a egento eke kegokorwa gekekorwa kemanye koba egento kere moyo ochaka gotwara ribero na omonto oywo. Na abange bakure goetera ase enchera eywo omonto akorwararwara atarwareti kwanyora okure ase eng'encho ya ribero ng'a nakinigwa ekerogo ng'a abanto mbateba nere omanyete buya nere ogokora buya eke kiagerire abange bakure. Eke noise gokerigereria kiairanera nonye na ase chikanisa chiaito. Bono egento gekare oyo obwate ekeago kiaye banto bange mbari gochi gotumia ebiago biabo buya na oboremu. Igo bagochi gotumia ebiago biabo basomete okenyurisate ebibungo bitato egoteba ng'a eyekoromangete egosererwa. Onye abarai bangire batigere edini yabo naende batigere enchili yabo. Lakini baria bataete gosoma ebuku nabo nare kobuga nkoinyori ng'a bono na Jeremia nero 48:10. Bibilia egoteba ng'a oragereriwe omonto ogokora emeremo ya Nyasaye na obworo. Naende oragereriwe omonto oratanga omoro oye toitera amanyinga. Indio omonto agotanga omoro toitera amanyinga na ekero atatageti goteba ekeene keri kerikire ase ebuku. Ng'a nse gotebia omorai igo ochi kondora bobe ochi koinyigwera bobe yaani gose ochi kombuta ochi gonkorera ABCD. Bibilia yateba ng'a oragereriwe omonto ogotanga omoro oye toitera amanyinga. Omoro tigoitera amanyinga goetera ase amariko. Ezekiel egoteba ng'a kero kende gionsi oraigwe eriogi aye bugia egetureri ekiagera nkoreta nde omoro ase ense. Bono Omonene gakoreta omoro ase ense onye kwairwa ribaga ria okobugia egetureri bugia egetureri oyo okoigwa igwe na oyo otari koigwa egetureri gekobera kirori ng'aki inkwabugetie oyo orenge gotebiwa nere otarengeo. Bono naki nakoboria naki kobwatikana na obogima bwago nkerecha ki kere asore. Bono ekerecha eke kere asore naki Omonene aganeti keng'anye naki Yeso aganeti atogonyere egento gekoranga gokia ase omogano oyo omonto oyo ekero arora Yeso ekero akorora Yeso kiagera botambo obotuko na omobaso iga arenge ase chimbero na ase ebitunu okonagwa ekebakeba na amagena. Bono agachia korora Yeso abanto abange babeire bakorora Yeso nonye na ase amagima abo onyore obokong'u Yeso omokonya. Onyore emechando Nyasaye omobwera ng'a nonye na ekero barorire aywo bayarora ase amatuko amake nacha konyora ng'a ekero omonto atabwati mechando tari rahisi arasabe na tari rahisi arabake omonene. Naende tokoigwa ogoteba kende Nyasaye amokoreire yokoigwa agoteba ng'a obong'aini bwane na echinguru chiane nabio biagerire nanyorire aya. Lakini omonto oyo ere ekero arora Yeso karora Yeso korwa are akaminyoka chimbero naye gokoigwa ring'ana ria Nyasaye minyoka gochia ase rire boria ng'a nki ebuku yateba. Abanto abange igo tomanyerete amang'ana ya abanto ng'a bono rende tokore ki gotyo na omorandi oteba boria omorandi ng'a amang'ana aywo gwateba ng'ai arikire ekiagera Bibilia egoteba ng'a ring'ana ria Nyasaye ndianeki ring'ana eri ekeene. Bono moborie ng'eki gwasoma ng'ai kerikire nonya Yeso ekero Saitani akomotema akomoira egetunwa igoro akomotebia ng'a aye kabe buna oria ogonsasima nkoa mali aya yonsi Yeso igo akomokania. Kabe bono buna oria okwebwatoka rende ogochi inse kore omwana o Nyasaye erinde erio Nyasaye atoma abamalaika bakobwatera igoro gati oteba ng'a nerikire tomotema Omonene Nyasaye ogo. Iga are kona goteba ng'a nerikire. Bono naye omonto gagogotebi moborie ng'a amang'ana aya gwateba ng'ai arikire ekogera abanto abange ngochi gosira tore ase eng'encho okona gotegerera amang'ana ya abanto buna omonto ebirengereri biaye bire nose ainyia ebungo 6 nabo egoteba ng'a abanto bana igo bagosiriwa ase eng'encho ya ogotamanya. Naende abande mbare bagochi gosiriwa ase eng'encho ya okomanya na koombia baombia ekeene. Bono baria bakoombia ekeene igoro nerigete ng'a ring'ana eri norimanyete igo kwaombia. Bono oyo iga aminyoka gochia ase Yeso naye gokoigwa eriogi ria Omonene minyoka gochia ase Omonene takonya kobwatia eramogi takonya kobwatia eraita ng'a bono rende gote bwengiwa pe bono rende gote nabo ere igo Bibilia egoteba ng'a tazama nacha upesi na ujira wangu mkononi
kumulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kila mtu, sio kila watu. Biblia wateba ase gitabu gia Zaburi ng'aki ring'ana ria Nyasaye naririkore midauti naende riamokonya orende amachiko aye. Yaani ituko ndiri oratebe ng'a amachiko ng'a amachiko tabwati nguru, machiko tabwati engencho, amachiko nabwate engencho ekiagera ekero nkorigereria amariko nacha konyora naende gitabu kia Barawi kegoteba ng'a ekero Musa akogenda ase egetunwa iga akonyora Nyasaye okomoereria amachiko tayari arikirwe ng'a nonye orenge ase eroro orenge ase egetunwa ase amatuko aria 40, amatuko aria 40 tarireri Nyasaye are korika amachiko tayari konyora orikire amachiko iga are komoereria. Igo na amachiko Nyasaye arigete are koereria Musa aretera Abaisraeli. Igo ituko ndiri oratebe ng'a amachiko tari na ngencho ekiagera amachiko tari monto origete. Bono ekero okoenderera gosoma gochia inse kebungo gia kianda okekobori ng'a Yesu akamoboria erieta riago naki okorokwa, akairaneria erieta riane na erichoni ekiagera nabange tore. Aye erieta riago naki okorokwa, karatiga erieta ria ororera, karatiga erieta riria bakogotogia niki nembwa, lakini erieta riago ase okwegena na ase obokristo bwago ase ebikoru biago erieta riago ndiri rikare igoro. Omanyete nabo eranyarekana ense eye gotwara erieta rigiya, banto bakogotogi bakogokwana buya naende bagokagerete koba buya ekiagera mbagokomanya arombu chionsi, bagokagerete koba buya lakini igoro etakomanyeti. Ng'a nonye na ekero okwete ekero abanto bande tokonya gotera ase oboino togokoenia nabo toroche ng'a oyo okure bori na igoro kumbe ebibe biabo bisimbire oo biria omonto amenyerete. Monto nabo agokwana buya kagokwana iga kwarora naki oyo ere gaki na omonto oramochegi, lakini ekero ogochaka komochungusa kiundani gwacha gokumia ng'a obe ndoche nonye na eng'ombe endabu ngotwoma chingokaka na embariri yoka, ngokaka na emwamu yoka, aria na eng'ombe endabu nero ngotwoma ekare buna ebwate riyo rira busa iga. Erieta riago ndiriri, nobatisire, erieta riago ndire ase egetabu gia ekanisa. Igoro nekomanyete ekero chibuku chiraigorwa, ebuku yaye ekero eraigorwa amasitaka agosomwa ninki richibu ria omoe rindiri rirabe notoke korikera ase egetabu kia obogima bwa kare na kare ekiagera amarieta gotoka ase ekanisa, banto bande bairire amarieta ase ekanisa ogokwa ekanisa emotindeke, banto bande bairire amarieta ase ekanisa nere nakomanyekana ng'a na omokristo are erinde mochando onde okoba kebe yaye oywo na omosiriki oito mokonye. Banto bande bairire amarieta ase ekanisa are ekanisa bosa iga atimogete atana koigwa kende, atana goonchoreria inche rende ng'a narwa kokwanerwa keria amenyerete still nabo are oria oria. Erieta riago ndiriri, erieta riago igo rigotegemea na ebirecha bire ime yago ng'a mbire engabire ekiagera nabo oranyore kobwate ekerecha kia oboibi iga erieta riaye na omoibi, ekerecha kia oborogi iga erieta riaye na omorogi, ekerecha kia ribero iga erieta riaye na omonyaibero, ekerecha kia endamwamu iga erieta riaye na omonyandamwamu. Erieta riago ndiriri ogotera namba 249 kogoteba ng'a tindigeti ogosikwa gose obonda kwamanya koboria ng'a erieta riane ndiriri naki riarikirwe ase egetabu igoro. Bono gogochandeka ase ense eye tagochandeka ng'a erieta riago ndiriri ng'aki abanto bakomanyete, chandeka ng'a igoro ero naki ekomanyete. Egekogera Biblia egoteba ng'a erieta rigiya igo ribwenerete gochorwa. Bono ekero twagesoma chikambi nacha kogundua ng'a kumbe erieta bosa igo mbosa kani erieta na embwa, embwa ya omonto nere erieta, embwa embe erieta riibe, embwa engiya erieta rigiya. Bono erieta riago ndiriri ninki keragere erieta riago ribe riengencho embwa yago naki ogobehave. Bono akomoria erieta riane erieta riago ndiriri oteba erieta riane na erichoni ekiagera nabange tore, nabo ekonyarekana kore omorogi, kore omoibi, kore omotomani, kore omonyaka, kore omorebi, kore yaani chimbwa chiria amang'ana nare togosoma abagaratia nabo ekonyarekana kobwate chimbwa echi chionsi. Naki ekara agoteba ng'a inche na erichoni nabange tore nonya naye nabo erabe ebirecha bire ebinge ime yago. Bono omonene iga agoteba ng'a batebi abanyene oboronge, abanyene oboronge Isaya 3:10. Bono nachire ororo ekero kwamanyire ng'a erieta riago ndiriri bono omonene ngotoremia are Isaya 3:10
Bibilia egoteba ng'a tebia abanyene oboronge ng'a amang'ana naba amaya ase bare, barabwo mbarie okwama kwa ogokora kwabo. Amang'ana naba amaya ase tore, baria toratoke totari aba ebirecha, baria amarieta aito aratoke ase egetabu kia obogima bwa kare na kare, baria amarieta aito arabore nonya na ase ense eye, lakini atoka ase egetabu kia obogima bwa kare na kare, ekiagera abateri mbare bakoratera ng'a koba ekanisa ime, eki ngebwati mochando, getari ago koba ekanisa ime, eki ngebwati mochando, mochando nori ng'a igoro eraika, notoka ase egetabu kia obogima bwa kare na kare. Naende abande bono kobasomire igo mbanya komanya ng'a bibilia ni msumeno, mbanya komanya ng'a 10 verse 25 Hebrew, Baiberania 10:25, bibilia egoteba ng'a titotiga gosangerekana amo buna engencho ya abande ere, korende toremani intwe ase intwe ekiagera twamanyire ng'a rituko riria riabereire ang'e. Bono abande naende nabo begachete nka, ng'o omanyete nyasaye ekero arache, ng'o omanyete na enkoro akorigereria, nkorigereria are enkoro, lakini naende na ogosasimana koraku na okwa engencho. Egekogera ekero okoba ase ekanisa, amang'ana naro akorandigwa ororo, amang'ana naro arasomwa aroro, erinde erio amang'ana aywo agokonya ase obogima bwago, otware ogoonchoreria okonene, omanye eki ebuku egoteba ekiagera ebuku eye na erinani. Ebuku eye monto taiyo onyesomire onyebwateire omotwe yonsi, ebuku eye na erinani. Amang'ana naro omonto gete amanyete, na amang'ana naro omonto onde amanyete, bono amang'ana aya ekero asang'ananire, abanto aba bagokina kemoika. Omanyete nonya na omorandi omuya oganetie kogenderera na oyo okorandigwa, tari oyo okorandia, egekogera ekero okorandi boire, amang'ana ogotoka omanyete naria aoka, ekero okorandigwa nkonyora ore na onde eki aye amanyete, ekebungo kiaye amanyete, ekero nere akerandiri gwakumia ng'a obe, aya naro nare ebuku, igo omorandi omuya na oyo okorandigwa, tari oyo bweisanegeti omanyete ng'a inche bono naende ng'okombua yaya. Petero ekero aisaneka ng'a onde taiyo omobwete, iga arimera gochia nse ya amache, igo naye ekero ogoisaneka ng'a onde taiyo okobwete, aye gwachakire korimera, naye erandigwe ekiagera ebuku eye na erinani ebwate amang'ana amange. Bono bibilia yateba ng'a tebia abanyene oboronge ng'a amang'ana naba amaya ase bare, barabwo mbari okwama kwa ogokora kwabo. Verse 11 yateba ng'a obobe na obobua abwo, abakori amabe, amang'ana naba amabe ase bare, ekiagera aya amaboko abo abeire agokora, naro barakorerwe abanyene. Bono baria batari gokora oboronge, baria bagokora amabe, amang'ana naba amabe ase bare. Bono kana kwebori ng'aine ebirecha bimbwatete igo biragere amang'ana abe amabe ase ende, ebirecha ebi bimbwatete ekiagera namanyire ng'a mbirere Yeso, eminyoka gochia ase Yeso, iga agonsibora, noo ngoteberera gose nkogenda nde ase Yeso ansibore korwa ase ebirecha ebi bimbwatete, erinde erio amang'ana ache koba amaya ase ende. Bono na igoro yago na igoro yane korigereria. Kebungo nkere abanto bagotumia bobe moreso abarandia, ekero akorandia okoigwa agoteba ng'a inche bono nagotebia buna ebuku yateba inche tondigereri, naende na ekeene bagoteba, naende aragesoma. Mathayo 23 verse 3, bagoteba ekeene pi. Mathayo 23 verse 3 bibilia egoteba ng'a gaki amang'ana onsi bakobatebia, moyanare na koyabwata, korende buna barabwo bagokora, timokora. Morandi gakorandia takoira ribaga kona komorigereria ng'a eki ateba bono nakemenyerete, eki ateba bono nkebe, eki ateba gento gete nkebe iga, buna okoira ribaga kona komorigereria buna osirete. Aye tiga abe buna egetureri gekobuga, kiagera rende onye bwanchire koba egetureri ase oborandi obo nabo okonyora omonto aro ase eng'encho ya eprofession, bono eprofession goika asome keri kere ase ebuku, bono rende kabeire egetureri gegokobugera, acha gani okonya gochandekera ng'a naki yaba, igwa gokoira ribaga kona korigereria ekia omorandi agokora, ng'a riria atebete eke naende okorire eke, gokoira ribaga kona korigereria eki agokora, ring'ana na erimo rioka. Naki gekogera ng'anchete gosoma Jeremia, ekiagera nere ebwate ring'ana eria ase abanto baria barigereretie abarandia, takorigereria abandi, omorandi mwanyabanto obwete korwa igoro buna aye, naende nabo orake ng'a omorandi na igoro agochia kogenda rogoro, naki ekogera bibilia egoteba ng'a kera omonto nache gwekwanera, bono takona korigereria omonto, takonya goteba ng'a tinigete, ng'a omanyete bono twakagerete ng'a nero yarenge engiya, egento nkeri ng'a ninki ogosoma ase amariko
amariko ogosoma aye inki akogotebia kiagera igoro teri abo company igoro ya omonto oyomo bono baria bakonya korigereria abarandi ng'a inki bakora batari gotegerera eke bakorandia aya naro omonene agoteba oragereriwa omonto oyo osemereti mwanyabanto na kwegena chinguru chia mwanyabanto oywo okoonchoka ase enkoro yaye ontiga inche omonene yaani omorandi okora iga riari gaki yaya ndachintige aye iga oragereiri tari aye bwanchete monto oywo niga anga buna egetutu kiaroro kiomire takorora amang'ana ande onsi amaya akomochera namenya ase aomo abwo ase eroro ase ense ere na omonyo etamenyiri na onde baria bakona korigereria aba abanto buna bono abang'ina nkoranga oki bare akorigereria buna moka omorandi agwesoka kwaigwa ogoteba ng'a yaani batukani chisiriti baka abarani mbari kobeka chisiriti batukani komina chitukia baka abarani mbari komina chitukia kwamanyire gose moka omorandi ndogora agochia tari gosoma mariko kwamanyire gose iga agosoma otiga inse ekiagera natagete koba omorembo igoro monto tari koirwa ondo igo bono omonto osesenirie bono 17 verse 7 and 8 omonto nasesenirie omonto oria omosemereti omonene ekiagera omonene nere ogosemeri kwaye ere asemereti ng'a inche tiga ndandigwe keria ebuku yakana naki ntagete nyigwere ntige mang'ana ya okorigereria ng'a oyo ore gokana ninki akora inche ting'io omorandi nabo arakoranderi igoro ya chimbebe akoeresa buna chimbebe chibwate omochando ase abanto bamenyete ireari nere sobo nere ogachandete abanto na amabebe nabo ogocha konyora amang'ana aya aikire aria ase akorandi ng'a oywo okoba ng'aina ngate iga nchandete na eribebe ekina nkotinikere aye takona korigereria ribebe riabo ekora nkwarenge ekero bare gwaterana naende takona komorigereria aye semeria omonene bori ng'a ninki ateba ebuku yateba gento gete inche okwegena kwane mbeke ase omonene omonto oywo niga anga buna omote osimekire ase oroche embarabari naye emeri yaye nigo ekoranda gochia ase oroche ime omonto oywo omote oywo tori kwoboa eguragura ekiagera amata aye niga akogenderera koba amabese tori gochandeka ase engencho ya egurugura tori gotiga kwama okwama kwaye omokristo nyasaye akonyire okogenda igoro osimegete emeri yaye ase nyasaye ekerambo goti nagecha tigekomoira egekogera emeri yaye iga erochi ase amarabare ase amache are akona konyia riroba emeri egenderete gokong'a lakini onye omokristo obegete okogena kwaye ase abanto buna ekembugambugu kegocha igo gekomoira takonyara gotenena boronge na takonyara godeal na ababisa baye and by the way onye toigosoma ebuku tokonyara komanya ng'a oyo na omobisa oyo nonye okwana iga nakogechete abanto abange rero tokoebisa ase ebuku gagokwana amang'ana kwaigwa ng'a gaki otebire buya naende nabo ere igo lakini gogochi komochungusa buya kwanyora ng'a keria agatebire tari kera kiarengerereti bono tori korigereria omonto aye emeri yago tiga ebe roche embarabari erinde amache aria gakona gochana konyii kwana gokong'a bono amache inki ring'ana ria nyasaye korikona gocha igo rikogokong'ia tari mang'ana noetere emechando bono riario botambe tindi koragosomera ng'a emechando na ya abanto ba nyasaye gokoroka omanyete obogima otabwati emechando aye tari igoro ogochi ndogoro ogochia gokoroka omanyete obogima otabwati monto mogopingana komo aye eki tari kende ogokora gokorora kore ministry geti otabwati upinsani aye igo onde taiyo oroche gento ogokora igo na egasi ya bosa ogokora onye gotagete komanya ase emeri yaye igete twara upinsani igo nari okomanya ng'aki gento gete keracha nki ndakore omaete emechando eye tokona koumerana gose na abarai togotugomana nabwo gose na abakristo gose na abanto tomenyete nabo arabwo gose na abanto togokora nabwo emeremo aya na amatemu amake emechando ene emeke emechando mbona ere bosio yogotabataba onye gogosinyuka bwa emeke eywo ere bosio ero ng'aki oranyekore onye eye emeke egokoiyeria bono gokoba moyo ekero emechando egocha nyereria omonene motebi ng'a omonene ekero amang'ana aya ataraba noo kware naende ekero abeire naende omonene nore nasabire nkorere egesieri nkosokera ogosoka buuya kore moyo lakini ng'a onye kobegete ase omonto ng'a onye nabo ere igo riaria natigire onye nabo ere igo riaria nakorire gose naki igo okogwa bono emeri yago tiga ebe ase oroche embarabare tiga ebe ase ring'ana ria nyasaye moika o nyasaye otare ime yago gokoumerana na amatemu kwamanya ng'a aya egento eke nagesoma eke nkeri nasoma riria yaani gwatebia omonene ng'a omonene buya mono ase eng'encho kwanyigorera goetera ase amariko naende nakerorire omaete nacha konyora ng'a igoro
onye omonto tabwati okwegena tari gochi gotara pare eringi ya rosigu nachi atware chidigiri boki igo nakana abanto mbasoma inche tindakana abanto mbasoma edigiri nyora kora ase ense eye egokonya oragere lakini enyore ng'a igoro banto bagochi igoro enchera eria onye omonto tabwati okwegena tari gochi goetera enchera eria naende egento nacha gokumingeri ng'akani enchera eria nonye omonto ore omoriri otachiete sukuru gichera abwateti obonge bwa Nyasaye abwatetie enchera ya Nyasaye kobwatekana na amariko yaani digiri teri kende ngosoa are igoro igwa tigetebe 35 verse 8 Isaya enchera enene erosirie buya nebeo eywo niga erarokwe enchera enchenu abanto batachenegeti tibagoetao enchera eywo niga erabe eya abanto ababoka abagoeta aroro nonya bare abariri tibagosira yaani nabo omoriri boki tari gochi gosira enchera eywo ero egekogera iga ere automatic abanto bakogenda ororo mbarabi aba na abanto bari bachenegete lakini bari batachenegeti nabachi basome boki mbakonyara goeta enchera eywo naki ekogera bibilia egoteba ng'a chinchera ibere ochore eyemo enchera eyemo nere egodiri na ebinto ao obogima bwa omonto boria adisaidiri komenya na enchera enyerere ero iga egoteiri ase eng'encho ya amachiko maete amachiko naro akogera enchera eyemo ekorokwa enyerere egekogera ebinto mbire omonto atangire atakore enchera eywo engare nomenya buna okomenya onde taiyo ogokobori egekogera na engare naende nabo ogoeta buna otagete nabwancha oete bogeka nabwancha oete gotira nabwancha oete gochia maate nabwancha oete gochia rogoro ero teri gokobori nabo omonto akoba ekanisa okonywa enchera eywo engare nabo omonto akoba ekanisa okoroga nabo omonto akoba ekanisa ore na enyarogo yaye nyomba nabo omonto akoba ekanisa ore omorianani enchera eyo ero teri kobori naende teri nacha lakini enchera eywo enyerere ero omonto ogoeta goika aete na amariko amo bache amorongeiye amoteneni boronge riari amanye goeta enchera eywo lakini bosa igo na etiritiri bono nabo nare goteba ng'a abanto bari toenenerete obogima obo obogima bwachakire gwansa toroche ng'a bono twachakire ense yatongirwe oboya Nyasaye oito atokonye tomanye ng'a twaikire chingaki chia omoerio aye noisa korigereria ebinto bigendererete gokoreka nabo okomanya ng'a echi na chingaki chia omoerio toteneine bono nabo nabuga ngotebi naki onye kwairire ribaga ase okorigia ebinto bia ense eye enibo ya ense eye onye abwo noo obegete ribaga yaani ebirecha bikobwatete ng'a gaki anga aro nabo nagenda ekanisa lakini rende nse kogenda ekanisa bana bane mbagosoma gaki kanga aro nabo natiga kona gokora obokurumi lakini nse gotiga tinkonyara komenya by the way abanto mbare bamenyerete ebinto bia abanto bande yaani atachete abanto bande amareko akamanya gotira gochia igoro bono onye komenyerete eke nabo nare kobuga nkoinyori ng'aki ogotachireka ngotachire kore lakini bono naende chingaki ngoika chire kende getarorekana asore igo buna mariko agoteba Ayubu 20 ebibungo 5 ntaete nsome gotirimboka omochengo bwa abakori amabe na oyo bwa engaki enke na omogoko bwa batamoirogeti Nyasaye na omweng'e yaani abanto aba bakogenda enchera engare omochengo obo na obwa ekero egeke aba bakogenda enchera eywo enyerere nonya ere enyerere omonto agochi gopima orore ng'a takonyara barabwo omochengo obo igo oraba kare na kare ekiagera baratoke baigwerete amachiko a Nyasaye bono bibilia yateba ng'a abatamoirogeti Nyasaye abanto baria batamoirogeti Nyasaye omogoko obo na omweng'e Nyasaye atokonye tomoiroke ande omaete etabauti nere gati gokoiroka na okwoboa ekero omonto oboete oyonde iga akobeka ebirengereri ng'a yaani onye ntakore iga ng'ake eke kanga nakora lakini bono ase eng'encho are ang'ake tiga ntige na omonto onde oirogete igo agoteba ng'a eke nse gokora namocheire nyarebe bono ase eng'encho onde amomochere tiga ntige iga etabauti nere gati ya obwoba na okoiroka bono omonene atokonye tomoiroke titobaisa komwoboa kiagera ekero bwoboete ebirengereri birabio nabo bibeterereti ng'a kanga ngwakora lakini ekero oirogete iga ebirengereri biaseteti free ng'a eke keraki na ekebe ande nabo getigarete koba ekebe bibilia yateba ng'a ere naisa koba na obonene boigete igoro na omotwe oyo oika ase amare goika asire kare na kare buna obonyira bwaye bogosira abwo bamoroche mbaborie
omonto oringa yari nigara asiri buna chindoto takonyorekana nigo aragikeriwe buna chindoto mate chindoto njiro korota gwata bubuga kwanya kume ngorota kware wachigikeri ng'a Nyasaye ekerecha kia makweri keng'anye kegene nyanja Nyasaye ekerecha kia baibi bare gocha bwora keng'anye kegene nyanja Nyasaye ekerecha kia banto gete keng'anye kegene nyanja yaani ng'oko na chindoto bono Nyasaye oito atokonye totige korigereria ebinto bia ense eye tomoiroke ere na Yeso atomete ng'a erinde kaba okona goki bokoira tomanye ng'a niki kere ase amariko tomanye ng'a ebirecha biaito mbiribia ebirecha biane mbirenga mbwate nkere ki na kere ki ngenda ase obosio bwa Omonene motebi ng'a Omonene ekero naechungusire nenyorire nimbwate ebirecha bitato nenyorire nimbwate ebirecha bitano nenyorire nimbwate ebirecha 10 bono Omonene nkonye ng'anye korwa ase ebirecha ebi ase erieta ria Yeso erinde ekero nkong'anya korwa ase ebirecha ebi naye gokong'anya korwa ase ebirecha biao rituko riomoe totebe ng'a haleluya oyo nere Nyasaye oito twakaganyire tiga atoretere ogotoreka togoke na gochenga amo ekiagera otoreteire ogotoreka ase erieta ria Yeso. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.